vre semen pour nou demen. Linite, se leker nou paviyon. Le 28 Septanm 2016, pep Seselwa ti desid lo konpozisyon sizyenm Lasanble Nasyonal, kot zot ti met en mazorite LDS dan Lasanble. Lopozisyon ti'n kanpanny lo en mesaz, fer li ou Lasanble. Sa promes ti ganny vit oubliye e ti ganny ranplase par en azanda politik byen kalkile pour marzinaliz e abes okenn lenstitisyon ouswa endividi ki ti ganny persevwar konman enn ki pa pe deservi azanda politik LDS. Bann premye lenstitisyon pour ganny targete, par egzanp, sete Zidisyer, ki ti'n fek fini rann en zizman kont LDS lo zot petisyon eleksyon ki zot ti'n anmenn ankour. Mathilda Twomey, ou fer Seselwa! Okour bann lannen, bann landrwa parey STC, APDAR, Minister Finans e DICT ti ganny targete e menm ganny menase avek zot bidze ki ti neseser pour zot fonksyonnen. An vi sa sitiasyon, kote United Seychelles, ki ti an minorite dan Lasanble, ti vwar zot fas a en gro latas pour reisi siport en azanda ki pou benefisye pep Seselwa e fer gouvernman delivre lo son promes. La osi, plizyer endividi e lenstitisyon in ganny trennen devan plizyer komite Lasanble avek bi pour abes zot e fer zot swadizan rann kont. Sete en politik ek nou pa ek nou, e en politik kote LDS ti servi bidze gouvernman konman en zouti pour met otaz gouvernman. Bidze Lafors Defans ti ganny met otaz apre ki Msye Jean-François Ferrari ti'n santi li ofanse par aksyon en zofisye militer. Pareyman, bidze DICT ti koupe apre ki Msye Ramkalawan ti santi li ofanse par aksyon e travay DICT. Ozordi, sizyenm Lasanble Nasyonal i bezwen rann kont pep Seselwa lo zot performans, me pli enportan ankor, pep Seselwa i merit dekouver e konpran vre azanda LDS. Premye desizyon ki LDS ti fer, sete pour rezet nominasyon trwa dan kat propozisyon minis ki gouvernman ti fer. Nominasyon trwa politisyen prominan dan parti United Seychelles ti deswit ganny rezete, an servan rezon ki zot zisteman bann politisyen e ki zot pa ti merit okip okenn plas dan egzekitiv. Menm ler Prezidan Faure in met propozisyon zis teknisyen konman minis, bann dimoun konpetan konman Luciana Lagrenade, Billy Rangasamy ek Patrick Payet, LDS ti rezet sa bann nominasyon san okenn leksplikasyon valab. En mannev pour fer ki gouvernman o pouvwar pa ganny li bann dimoun konpetan pour delivre pour Sesel. Nou'n vwar sa menm kalite latitid kot i konsern bann diferan desizyon ki annan en lenportans krisyal pour pei. Par egzanp, ler nou koz lo apwentman bann minis, ler nou koz lo bann proze de lwa ki annan en lenportans nasyonal, in toultan difisil pour ganny lopozisyon pour pran en desizyon. Kot zot in menm parfwa pran bann delaying tactics dan plas pran en desizyon. It's as if nou'n anvoy Prezidan Faure travay, me an menm tan kot nou'n anmar son lanmen. Nou'n anmar son lanmen akoz i pa'n kapab pran bann desizyon, kot nou annan en Lasanble ki pa'n vot lo bann bidze ki neseserman i enportan pour lepep Seselwa, kot nou war kot Lasanble, en Lasanble ki'n bloke, e i pa'n anmenn gran progre pour devlopman pei li menm. 15 lo 10, parey zot ti'n dir, fer li nou Lasanble. Me pour mwan, mon pa pe vwar li i nou Lasanble. Nanryen pa'n ganny fer, nanryen pa'n, parey zot ti promet zot pou fer pour sa Lasanble 15 lo 10. Mon apel Randolph Esparon, sorti dan distrik Glacis. Mon ti vot pour SNP 4 an pase. Bon parol, bon koze, me nanryen pa'n ganny fer ziska la pour le moman. Mon santi ki en Lasanble 15 lo 10 pa'n fer sa ki zot merit fer. Alor la mon deside pour mon donn kandida US en vot e gete ki i kapab fer. An plis ki sa, parti mazoriter dan Lasanble ti anmenn en kanpanny kont plizyer progranm ki gouvernman ti met an plas. Progranm pour siport bann adikt avek latizann metadonn ti size nimero 1 dan Lasanble, kot LDS ti propoz en progranm cold turkey olye latizann metadonn. Lot zour ti annan en mankman drog, ti annan tou sa bann adikt ki ti pe tonm malad, ki ti pe al lopital, ensidswit. Mwan mon dir, tanpi si i servi konman en dibyen, cold turkey. Les zot malad, donn zot Donn zot latizann, vin lopital, pe vomi, pe soz, ensidswit, donn zot latizann, aret sa. Me apre sa, olye ki nou pei pe depans sa kantite, alor. Zot largiman sete ki progranm metadonn i tro ser, menm si an realite i kout gouvernman selman 5 roupi par pasyan par zour pour siport bann pasyan ki lo progranm metadonn. Lekel ki ti pou ganny afekte avek en tel desizyon? Sete zisteman bann adikt, group dimoun pli vilnerab dan sosyete ozordi. Depi ler mon pe vote, zanmen mon'n deza vot pour US. Sa sistenm metadonn ki zot in met an plas, in benefisye mwan, akoz ozordi zour, depi ler mon pe bwar metadonn, mon marmon pe travay, tenir mon lekol, mon fanmir i depan lo mwan. Mon pa war sa sistenm cold turkey ki LDS pe dir i en bon sizesyon, akoz mon'n pas ladan, mon konnen ki savedir cold turkey. Alors, mon demann mon bann koleg parey mwan ki pe servi metadonn, donn US sa sipor parey mwan. LDS ti osi anmenn en lager kont logmantasyon 5% saler pour bann profesyonnel ki gouvernman ti'n propoze. En lager ki ti fini an kour e ki gouvernman ti forse bezwen pa ogmant saler sa bann profesyonnel dan servis piblik, me plito fer li atraver en allowance. Lekel ki ti pou ganny afekte avek en tel desizyon? Sete zisteman bann profesyonnel, enn bann group dimoun pli prodiktif e konpetan dan sosyete ozordi. Si nou pe koz lo logmantasyon 5% pour bann profesyonnel Seselwa, letan mon dir ou profesyonnel, pa neseserman zis graduates. Wi, en dokter i en graduate, me en ners ki par lao en serten sonm, i en profesyonnel li osi, e i benefisye bokou atraver sa logmantasyon 5%. Teachers i benefisye. Tou bann profesyonnel Seselwa ti pou benefisye. Ti napa larzan, ti en problenm sa. Ti annan en tay sebose ki'n end up an kour. E finalman, se Prezidan Faure lo li menm ki'n bezwen donn sa konman en allowance. Lasanble Nasyonal, sizyenm Lasanble, ki ti sipoze nou Lasanble, pa'n trouv kouraz pour donn en logmantasyon 5%. Konman en madanm profesyonnel, mon pe demann lezot profesyonnel parey mwan pour donn sa sipor parti United Seychelles, pour ki nou ganny nou en Lasanble ki rezonnab dan bann desizyon ki zot pran pour kapab kontinyen progre sa pei. Pareyman, LDS ti anmenn en kanpanny pour ferm STC Hypermarket, menm si zot ti argimante ki zot pou gard STC Wholesale e les li kontinyen fonksyonnen. Mr Speaker, STC i devret ferm sa hypermarket e vann marsandiz lo baz wholesale. Sa ki ti pou benefisye avek en tel desizyon, sete zisteman bann marsan ki aste wholesale e non pa konsomater ki fer shopping dan bann magazen STC. Mwan konman en fanm ordiner ki fer mon shopping dan STC, e mon santi ki STC i en landrwa kot ou kapab, bann dimoun ordiner parey mwan, ou kapab ale fer ou shopping, pri afordab, e sa i ganny share par bann lezot dimoun ki parey mwan dan lasosyete. E mon lenkyetid se ler mon tann LDS dir ki zot pou ferm STC. E mon osi santi ki ek sa Lasanble 15 lo 10, ki zot pa'n travay ase pour bann dimoun ordiner parey mwan. Zot in plito debat pour bann dimoun ki pli eze dan lasosyete. E mwan, mon ti a demann tou bann fanm ordiner parey mwan, bann dimoun ordiner parey mwan, ki lager pour fer de bout zwenn toulezour, ler zot desann pour al vote, reflesir byen. Ankor, LDS in lager kont en propozisyon gouvernman pour ogmant konze anyel bann travayer par 3 zour konze par lannen. Sa propozisyon ti ganny rezete par sa menm group dimoun ki zot menm zot, zot benefisye avek 3 mwan recess par lannen. Lekel group dimoun ki'n benefisye avek sa desizyon LDS? Lekel ki'n perdi avek sa desizyon LDS, sinon pa travayer Seselwa? Bokou lezot kous lapopilasyon in osi vin viktim pouvwar LDS dan Lasanble. Travayer DICT ti vwar zot san en bidze ver lafen 2019, menm apre ki ti annan en lapel par gouvernman pour demann LDS pour rekonsider zot pozisyon. Pa bokou letan pase, ti pour la premye fwa dan nou lavi konman en travayer ki mwan avek mon bann koleg ki nou pa konnen si nou annan lafen di mwan. Nou pa'n zanmen ganny en vre rezondet par deryer akoz ki nou bidze pa ti ganny aprouve. nou pa'n zanmen ganny en rezon valab. Bokou dimoun ti annan sa lensertitid ki zot pou perdi zot louvraz. Mon pa konn lopinyon lezot travayer, me pour mwan, mon pa zanmen anvi ankor pas dan en sitiasyon koumsa dan mon lavi. Savedir, nou pe demann bann travayer pour evalye sitiasyon ki nou ti ladan. Konnen kote nou anvi ete pour sa lannen ki pe vini avek sa nouvo normal ki nou deza ladan. Desizyon ki mwan mon'n pran, se pour vot pour United Seychelles, vot pour Prezidan Faure avek son Vis Prezidan, Minis Loustau-Lalanne, e kit sa pei dan bon direksyon, san ki nou ganny okenn retar, napa personn ki pou vin tir zot fristrasyon lo personn, akoz Sesel napa lespas pour divizyon. Actually, mwan ansyen siporter LDS. Rezon ki mon pa pe vot pour LDS ankor, akoz mon pa kontan zot ki zot pe vin avek. Ler mon ti vot 15 lo 10, mon pa ti vot pour freeze bidze, pour blok bidze, mon ti vot pour Seselwa benefisye. Be la si zot realize, pe pa benefisye. Zot in vin sa, letan ki zot la vin blok tou keksoz. Bokou kestyon ti leve konsernan sipor pour bann dimoun aze, tel parey carer, e largiman ki gouvernman pe depans tro bokou larzan lo sa group dimoun. I annan 3414 carer ki pe kout pei 185 milyon roupi par lannen, me napa ni plan ni mwayen pour mwan ganny en youth officer pour distrik Mont Fleuri. Nou pe depans milyon pour akonpanny bann dimoun aze ki pe kit sa later. Mwan konman en carer, ler mon tann LDS pe dir sa bann keksoz dan Lasanble, mon dezapwente. Savedir nou louvraz pa garanti. Si LDS i vin o pouvwar, be mwan mon pa pou zanmen donn mon vot LDS, akoz mwan mon anvi kontinyen okip mon bann vye dimoun, ek US mon travay i garanti. Sizyenm Lasanble Nasyonal, letan zot ti antre, zot ti antre avek en promes fer li ou Lasanble e met larzan dan pos Seselwa. Sa ki nou'n obzerve par kont, se ki a sak fwa okenn propo i vin devan Lasanble pour met larzan dan pos sa ki pli ba, ou tann en leokri. Zanmen i annan larzan pour sa ki pli ba. Sa ki dimoun i bezwen konpran, se ki i pa en azar sa ki'n arive. I pa'n ariv par aksidan sa ki LDS in fer dan sizyenm Lasanble. LDS, son sel prensip ki in profese depi komansman, depi lepok Parti Seselwa, se en espes batar pseudo-liberal, pa ni menm neoliberal, be en espes batar, sa ki zot menm zot, zot in vin avek, ki'n toultan anvi protez sa ki pli o. Zot pa pe protez sa ki pe rente, eskente pour kree larises pour pei, pour nou tou ofet dan sa pei. Prezan, ou bezwen poz en kestyon. Si sa parti ki'n profes pour met larzan dan pos nou tou, i pa pe met larzan dan pos nou tou, be pour ki eski i pe lite? Dan pos lekel eski li anvi met larzan? Parski klerman, tou zot aksyon ki zot in fer dan sizyenm Lasanble, se ti pa pour met larzan dan pos Seselwa. Annefe, sizyenm Lasanble Nasyonal kontrole par LDS in osi plen avek kontrovers, kot LDS in ouvertman lager avek toulede Speaker dan Lasanble, kot nou'n vwar en by-election dan en distrik, demisyon en Speaker, e kot zot in walk out dan sa menm lenstitisyon ki zot ti kontrole. Mwan Michel Khan, zabitan Glacis, mye koni konm Mike Black. Pandan sa dernyen eleksyon, mon ti vot pour lopozisyon. Mon en siporter lopozisyon dan lepase, toultan. Me la pour lemoman, mon refleksyon ki mon'n fer, pour dir, i annan bokou disturbance dan kan lopozisyon. I annan menm kankan, i annan fristrasyon, i annan diferan keksoz. Alors, mon'n pran en desizyon, mwan, mon pou siport parti US. Nou pe ganny demande pour elekte bann manm pour sa nouvo Lasanble. I enportan ki bann manm ki nou elekte i bann manm ki kapab e pare pour defann lentere nou bann distrik e osi nou pei. Me i osi enportan ki bann manm ki ganny elekte i bann manm ki respekte sa lenstitisyon ki nou apel Lasanble Nasyonal. E respe pour sa lenstitisyon Lasanble Nasyonal i ganny demontre osi par respe pour sa enn ki pe diriz Lasanble Nasyonal, sa se Speaker. Nou'n vwar dan sa sizyenm Lasanble ki LDS in demontre a plizyer repriz mank respe pour Speaker Preya, en zonm ki'n desarz son responsabilite konman Speaker avek enparsyalite. Zot kapab gognarde, Deputy Speaker, Onorab Afif, ou kapab gognarde. Mon ruling i kler. Me LDS pa'n apresye sa. LDS in anvi en Speaker ki ti pou say avek zot, ki ti pou fer sa ki zot dir li fer. Speaker pa'n demontre sa, in demontre en zonm ki'n toultan fer keksoz drwat, e LDS pa'n apresye sa. Sa i demontre nou ki LDS pa krwar dan lademokrasi. I pa krwar dan fer keksoz dan en fason drwat e zis. E alors, letan nou elekte nou bann manm, annou swazir bann manm ki krwar dan lademokrasi, ki krwar dan fer keksoz dan en fason drwat e zis. E mon napa okenn lezitasyon pour dir ki mon krwar senserman ki sa bann kandida ki United Seychelles in prezante, i bann kandida ki pou fer keksoz dan en fason drwat e zis e ki pou annan respe pour lenstitisyon Lasanble Nasyonal. Annefe, sete parti United Seychelles dan Lasanble Nasyonal ki'n fer sir ki bann desizyon kle i ganny sipor neseser, par egzanp aprouvasyon bidze, pour ki pei i kontinyen fonksyonnen. Ler i ariv par egzanp lo bidze, bidze i en proze-de-lwa. Lopozisyon i demann en kantite kestyon, i anmenn tou sa bann zofisye dan Lasanble, i menm freeze bann bidze. Me ler in ariv ler pour li pran en desizyon lo third reading bidze, e fodre lepep Seselwa i konpran ki third reading se sa lenstans kot en lalwa i ganny son lavi, e sa lenstans kot sa bidze ti pran son lavi, lopozisyon in toultan refize pour pran en desizyon. E sa i pa kapab metodolozi ki en Lasanble i baz son lekor lo la. I pa kapab fason fer ki en Lasanble lefitir i bezwen baz son lekor lo la. Lasanble i bezwen rezonnab, i bezwen pare pour travay avek gouvernman, me i bezwen osi, ler in ariv ler pour li pran desizyon apre ki'n kritike, apre ki'n demann kestyon gouvernman, i bezwen pare pour pran sa desizyon. Lepep Seselwa i bezwen fer en bon swa. I bezwen swazir en Lasanble ki pou pare pour pran en desizyon kan i konte, dan bann moman difisil, san ki sa Lasanble i santi li per oubyen lo en prensip partizan pour li kapab pran en desizyon. Pep Seselwa, a sa moman ki mon pe koze, gouvernman pe travay lo en bidze avek bi asire ki enn fwa eleksyon i deryer nou, nou kapab met an plas en plan ekonomik rigoure ki pou asire ki lapopilasyon i ganny tou proteksyon posib fas a sa kriz ekonomik ki nou pe fer fas avek. Sa bidze i enkli parmi plizyer progranm sipor neseser pour bann dimoun ki napa lanplwa, sipor neseser pour bann travayer ki deza dan lanplwa, sipor pour bann biznes ki an detres e nouvo rezim taks ki pou soulaz serten kous lapopilasyon e en rezim moneter fiskal ki neseser pour soutenir nou lekonomi. Sa i bann priyorite enn fwa ki eleksyon i terminen. Rol gouvernman a sa moman kriz ki nou ladan, se pour fer sir ki lekonomi pa pran fon. I enportan ki a sa moman ki nou ladan, nou ganny nou en Lasanble ki konpran sa tre byen e ki konsyan ki sa kriz ki nou pe fer fas avek i konsern tou dimoun e deside pour met politik de kote pour sov nou lekonomi e sov nou pei. Nou bezwen alor en Lasanble Nasyonal ki rezonnab e ki vreman travay pour pep Seselwa an antye. Rol en Lasanble Nasyonal se zisteman pour fer sir ki gouvernman i rann kont, me osi pour fer sir ki pei i kapab kontinyen fonksyonnen. Dan sa moman kriz, nou bezwen bouze odela politik partizan e rann kont ki nou vre lennmi se sa kriz ki nou pe fer fas avek. Alor mon pe met devan lepep en nouvo sans, en sans pour elekte en Lasanble Nasyonal ki kapab alafwa kontinyen son rol oversight lo gouvernman, me pli enportan, dan sa moman kritik ki nou ladan, pa anmar lanmen gouvernman pour li delivre pour pep Seselwa. Parti United Seychelles pe donn Sesel en nouvo sans, en sans pour rektifye sa lerer ki ti ganny komet 4 an pase, en sans pour donn pep Seselwa en reprezantan ki rezonnab, en reprezantan ki pa zis koze dan Lasanble e donn ou en ilizyon ki i pe travay, me enn ki aktyelman travay pour ou. Travay en manm Lasanble Nasyonal pa komans e fini zis dan Lasanble, me pli enportan ankor, i merit touzour al dan distrik, la kot lapopilasyon i viv, e al kot devlopman e progre i bezwen arive. Parti United Seychelles pe met devan ou en lekip byen kalkile, zonm, fanm, zenn e veteran politik, pour anmenn en balans reprezantasyon tou kous nou sosyete. En lekip avek konpetans e kalifikasyon neseser pour donn ou tou sipor, sirtou a sa moman osterite ki nou pei pe pas ladan. Vre semen pour nou demen. Linite, se leker nou paviyon. Pep Seselwa, sa dernyen 4 an, mon'n trouv mwan pe viv avek en swa ki pep Seselwa ti fer an 2016. En swa ki mon ti bezwen respekte. Mon travay konman Prezidan pei pa'n fasil fas a en Lasanble Nasyonal kontrole par lopozisyon. Mon pa'n kapab apwent minis ki mon ti a voudre. Mon'n bezwen fye lo sipor parti United Seychelles pour ki bidze i pase e ki bann lalwa enportan osi i pase. Sa sitiasyon in amar mon lanmen e parfwa paraliz travay serten sekter e departman gouvernman. Tan ki mon krwar ki en Lasanble Nasyonal merit zwe son rol rann kont o maksimonm, en gouvernman i osi bezwen Lasanble Nasyonal ki azir dan en fason responsab e rezonab. Ler nou pa fer sa, ler nou pa koste e travay ansanm, se pep Seselwa ki perdi. Swa devan nou i kler. Fas a sa kriz ekonomik ki nou trouv nou ladan, nou bezwen en lekip ki konpran tre byen akoz i ganny elekte. En manm Lasanble Nasyonal i ganny elekte pour deservi lepep e non pa pour servi lepep pour avans azanda politik. Sa lekip ki nou pe prezant avek ou, se en group dimoun ki pou anmenn en nouvo souf dan politik Sesel. Se en group dimoun ki pe siport en fason travay ki pou rod solisyon olye zis kritike, ki pou inifye distrik e ki pou travay pour anmenn vre devlopman la kot ou reste. Dan sa konzonktir listwar ki nou ladan, dan sa moman osterite e kriz ekonomik ki nou pe eksperyanse, mon eleksyon merit ganny siporte par eleksyon en manm Lasanble Nasyonal ki pou travay avek en sel bi: sov nou dan sa kriz, siport ou dan sa moman kritik e sov nou pei e nou lekonomi. Sa lepok ki nou ladan, nou napa letan pour gaspiye. Le 24 Oktob, nou bezwen met dan nou Lasanble Nasyonal en lekip ki pou siport en bidze ki nou pe prepare. Akoz dan sa bidze, se ou lapey, ou pansyon, larzan pour lopital e lekol, larzan pour fer pei marse, menm dan sa moman difisil. Zot ava fer li avek tou pouvwar ki zot annan pour regard sak sou ek sak kas ki nou pe depanse. Me zot pou fer li avek en lespri pour siport sak Seselwa ki bezwen sa sipor neseser dan sa moman kriz. Dan sa moman difisil ki nou ladan, nou annan plizyer lalwa pour diskite, pour refer, pour amelyore e ki restriktir gouvernans pei. Sa i an akor avek mon plan pour form en gouvernman linite nasyonal. Mon bezwen en Lasanble Nasyonal ki pou siport striktir neseser avek meyer lalwa posib pour byennet pep Seselwa. Dan sa moman ensertitid ki nou trouv nou ladan, nou reelman bezwen en manm elekte ki pou vin en men for la, akote ou dan distrik. Dan bann moman fernwar, i bezwen la dan ou kote, pe apiy ou, pe ed ou trouv solisyon, pe siport ou. Alors, tanto, mon pe demann ou pour siport en lekip ki pou travay avek konpasyon, avek kouraz, avek determinasyon, e ki pou vreman fer nou Lasanble Nasyonal vin sa Lasanble kot lavwa lepep ava ganny tande e kot lentere lepep ava ganny defann. Mersi. Vre semen pour nou demen. Linite, se leker nou paviyon.